ele ma fola fola le alo fatele o Yesu ele matau lea le ma fola fola lea ele ma fola fola lea lo fatele o Yesu ele matau lea Faletua, amen. O kalelo pole ane mele mo pe me le fainga musika amen. Faletua amen. O le lo fainga o le tua amen. Ya ele liu amen. Ele la kanga ko pese aku ngala ele mo fai upol pese a ese matango fie o le nei pese. Ele alofa o Yesu. Uamalu talu itane ema wayau leman wia ele matau alea le ma fola fola lea ele ma fola fola le alo fatele o Yesu ele matau alea le ma fola lea ele ma fola lea amen ya lo pa pulaya Thank you, Lord. Natalo pa sa nature yaw. Yele mafaya sa jasimeo na tao yale. Being all that so amen. Yo tata musika tewa pe amen. Ayal amen ya tata leo may let so. Yeah, pese yo no biina amen. Praise God. Fatele o Yesu. Thank you, Jesus.
Faatuatua mai lugar, amen. Olha na Bahia. Praise the Lord. Yeah, no for next time. You pole afia, you pole pofoi. But esse ya time yo. What to know? Yeah, my papa ni alo Faletua.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ia vi ele tole ni taiao fo ilava ia te oilo vi inga. Ho ilava o lea tua lea lofa. Ho o lea tua whaiva venga. Ho o lea tua whaamalo loio mato mai. Ho o lea tua lea mio tonu. O lea tua le leo ma moe. O lea tua e au mai ale ne yaso. Amen. O lea tua le file mu. O lea tua le manu malo. Amen. Hallelujah. Mato te whaaftai lea tua le nei tai au. Langona le oli ma le fia lea tua. Ia ona ua mato iai fo ile nei tai au. Mata ngō fia ilo walofa. Malo wanga le lei. Tau te ipu tau te ava. Whaitau mawha o e lea tua ilo lava vi inga. Ia o mato o mai le ase whaasoa le nei tai au lea tua. Ia ele ai lava se mea i o mātou tangata pa o lea o le whaamanga o mātou ngutu. Ia a oi o lea tua upu. Amen. Oi o lea tua ngangana. Amen. Ia e te au maia upu i o mātou ngutu. Ia mātou te whaaleo ina ai. Lo wanga le lei o mātou tangata. Ele mawhai ona i loa mai e le tasi. Ma le tasi se mea wa e whaia ia te ap. Se i wanga nā u wha manga le ngutu tulou. Ia a oe lava e te awa wai mai le upu, ma le sosia, ma le tamawa inga, e ala ilinga ngana, ia e wha leo ina ai se mea mata ngofie, wa e wha manui ai lo loto. Ia a vela upu le atua, ia o se ta iala i o mātou tangata, a o se wha atonu foi i lo uolanga, le atua o lau upu, ia o le afi e maama ai. Tama mātou i loa foi o le pelu e maama ai lava ia, Tama e matua la vea lava lau au na e tau talatu. Le ala fo i leo lo fia o te tau lo le lei ma lo matango fie. Le anga ua o ai ma o winu le sua malia ma le no lolo lau a fionga pa ia le atua. Ua matala o mata. Ua langona e o talinga ma lo loto. Le matango fie o lau fio. Na fai mai leo upwe a mata ai se fa soa le nei aso le atua. Hallelujah. Fa'a umatia lo nu'u, fa'a umatia o tangata. Le aise poto. Amen. Be a le aise poto mai ate oe. Ia ona fa'a umatia lea o mātou tangata. Ai lali fa'a ta oto lea tua. O le mata o iate oe. Ia o le a matanga lea o le poto ma le ata mai o mātou tangata. Ia fa'a manuia nei tae au. La wanganga pa ia e ave lau upu lea tua se fa'a soa. Ia e mua lava oa i lo tangata na nei tae au. Ia oi si anganga i wha amanuia wa e tā pena fo i le ele. Ia e pa u ia i lau upu lea tua. E mo moli lava le mana o lo wanganga pa ia. Wana e whita lai e le fo i fua mai lau upu. Never. E le fo i mai ia lea tua le upu a lau a fio. E ia i lava le loto ma le anganga. E te ave e le fi au ma le tala le lei. Ia e te wha amanuia iai. Ia fo ia te elo vi inga, wha maangalo mai lau au na, ia malinei a inga, ia ile mana o le toto Yesu Keriso. Ia ai wha mani ia le fi au ma le tala le leini ne yaso, ono Yesu. Amen, amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Vi ia le tua. Oka ia, e se fo isawa le tua nei tae au. Ia. Ia. A talo fatua. Si kaka, kuka kopi se. Apa ya? Praise the Lord. Iyo ame oto ni tayo. Iyo lau te iloa, like up ke manguya pa atasi. Oh, my lalo fa malanga leo le atua. Pe se meu valento no ni tayo. Pe te leo fia, po e fia. Ia, o mea o matata te mawai, amene, aia. E ngā lue me lea tua e tofo ina i tātou, ma sue sue fo i tātou, i lea taiau, ma lea taiau, no lea aso, ma lea aso, amene. Ia lea tua. Ia patalo patele ai ngā lea tua ni taiau. Matako fia, o posi pese, amene. Pese ia na e tātou e kalesia, me tisi po le kalesia e whakasa, amene. Ia, e sele matango fia fo yo, o upu, ma whātunga o ne bese, amen. Tātou te whātai e lea tua,
ye wa aben to mai mal poto manga ma la so se fa upui nai upo pese amene langi nai ni inga moletu se fa tala fa tala ni tayao ye ito mama tina au na le tua ye o Faletua ye ngata foi le malo se le nu malo se ainga malo se atu nu mai kalesia no la veneta to fana witi to mama tina matua le fa malo longa le tua ni tayao mo ilato fa malo longa po le tua mo na yo tato ainga lo tausia na yo tato matua awai ai taimi e mamafa ilato e tau si ilunga e tau ave le falita ele e tau fata ele fai ngofiele ngaluenga o le tau si matua amen ai amasani ne ele le tangata wo me fua ya te ele si inga iluna o le tamama lo tina matua fata ele fafanga amen fa lava lava hallelujah yeah o manu wia le au mawaia amen tau singa o neo tatou matua amen sa o mawa tatou ngā luenga e mawa tatou tupe o tatou ngā luenga whautai le atua mo ngā luenga e whamanui ai o e whamanui ai au amen mawai se le ne support ai neo tatou ainga financially amen au le ngā luenga la leo le tau singa o matua i tono ainga amen ele whai ngofie amen ai au tangata i o masani tau singa o ko le mea fua amene o se mea sua malia ia te ia lea foi mea o le tau si matua amene se whaamanuia tuai me en whaamalo o longa le atua ele nei tae au amen alleluia e malia kalu i maka meaka mawhau tangata matatua kos nga moka kausi fo i mahatua o shio tina lai kike se kai minga ka tausi ele tina sio matutama ai kai loa ai alo lona fo launga ele itele foi se tai mi sa tausi ai e matua sio tama lo te matua sa taufi o mala o i fale ma ya mo tama se ngasen tua nei tama itai mi sa i stoi ina fale mai ai alo na malanga yeso matua grandma sa maliu sio matua fale tama itai mi sa matua fatasi ai mama tua sio tama o matua la sio tina pe o matua sa matua feo la mele sai do sio tina ta fai era tau singa le ole fata ele fafanga especially alo nena amen o sio grandpa na tela le tai me na tai se matua auntie ai ese mata ngofie ai ka ngi faka ele o ko bo fai ngofie me o mai fa i lo no to oli malo no to fie malo i lo manui a mai le atua amen e ke va ai pe nga o e faka ele nga ke fa yaku i fa li wati o ai se su i enso lo i se solo lo su fa malu fa alu le ya toto yo wala toto o mi na tau mia amene o ko e fa penga amene ave o e ma o se fo ma i tau si ma i amene hallelujah e ka ke fo i se tino se tasiwa wo vai pepe amene o mi sa oto aya e ma na ma tu le online le nga solo leo e ma na ma tu le on le tu yo a mo lima e pa you know your gentle touch se we lava le amor sa ngata ma amene ai ala kurur ka ngakale ala ka oko mai be ka le ba ka oko ale kuilunga e mangai pa ngai me ko kia pe ngai la ngai le lo tso ngata le ma ya but you know what your gentle touch amen okay ro tsepa ku I ke va ai Sofia ai la ngona ngata ngase amen e lo sa wa ngalo so amen e fa Sofia le tangata ngase amen bolo na malosi praise the Lord amen le so Pagtai le tu po malingi ngelo I mata ni tai a matsone tsa matua ia ile anga le tu yo lo fa ile fa ba tsa singa amen kamnia fa ile tu ile al malo mal masiofo palemia mal campenetsa o tai tai mtanga luenga tai tasi amen
CEO mtanga luenga ta itasi ia alingata fo ileo o matanga luenga ese ileanga leo le tu company ma pisinisi tono Samoa ia ileanga le leo le tu pa yani ne tatu fa na itono o onga ma hua leanga le leo le tu ilo la tu mai ma le poto sala lau amen awala o awina o vene ngalo ya ti oe ia au na le tu fale tu tono ala la fanga ta itasi ia olo o fai na vale fai va ole tala amen ole tala ina ole fe a ole tala le amen e mawani ngava ia mole malo le atua praise God pamnia fa ile atua i tama fa na o Samoa o nopia iai manonofo i atu no ese amen ia iai le anga le o le atua amen so le ea so le vani monimo le sami ma le lau ele hamene ia pa pena na pa ia tu le anga le o le atua hallelujah hallelujah thank you Jesus ia le atua ia ole ni tai au na wai no wata tu fa asua amen o pefe na fa yatu le tai le o si tai ni o me ata fa longo longo ni si o mato e kale si le asu sa ma le asu sa yo me na fa no sa o so fa so atu amen yo le me la wa se ka ku kula ki ai la lo ne yo la se fe a o le atu ale la wa fa mani e fo ya wa yo sa o le she atu amen ni no ka ko ke fa so fa pena fa lu uma maso amen hallelujah tata tilo toyola house to house or home to home amen every house for Jesus amen aya fa fa nga pa fa ilangi tata ti fa so ai la ngale male lo ko le tu amen family ole fe awol sala le amen fa mai nga le Hosea fa fe pe ono ka me fa o matielo no fa o matielo ni ole tu ono wale se potso amen amen wow destroyed and perished my people because of lack of knowledge amen hallelujah for lack of knowledge ile upole tua amen hallelujah ya ifa pena viau amen yo tele tu sila ulima ya ti oe tu sila ulima ya ti amen ale fe awale tu le sai awe manui ai lo finangalo ia e moli o ele mana ole nganga ia ai wa share ia o te point lama ia te amen a family ia le tu ia te o vi ia le tu ai ilo na ngale family upole tu ele o se fai lo vai upungai amen e ono me wo fa o matia lo lu ina wale ai se poto o oi fo ina e te atu ile poto ole mele o te atu wa ia te oe ele fai o mosto langa ia te langa wa e fa ngalo le tula fono lo watua wa foi o te fa ngalo i lau fana amen i lau fana po lana fana ka ko amen o e ma o fana o le tua ai a ole te tu fa ngalo le tatu tama ia fa ngalo we ka ko le tua amen hallelujah wa o sa wala ngai ka ya o fa ya ma fa mai drama le ale musika ya ke wa yeah, therefore I'm gonna stop you and pause you now amen ama tatu pokalami ai alo wa be oi no you're never gonna stop me singing God's praise amen ilinita ya we an walo pokalami amen ya ai faile tu la samo mesina ususungal pese ya ai me ya ne tatu Faatuatua ifo ia le sita ifo le fa lango ya me aya lo mai le tu tatu le tatu se via ya te amen so le la fa me upola fe un pa ia le tu ai mai wo fa umatia lo unu fa umatia le malu ai se wale se potso amen la le potso le ile upo le atua le poto mama mai le atua e tatauna o whaongaina amen hallelujah le poto le atua e tatou te yes kako ke popoko le lalo langi ngei amen wa
Tele awa onga mamia tato tianga iai mawalo tato poto salalau. Amen. E meletua ngale fa umakia isala elu nga umakwale ai ste poko. Amen. Hallelujah. Olo poto lea ela koe kongol fale talo le tua. Ke lea nga ungo shea. A wanu ngi kongol fale talo le tua. Ke kuva kulea tua. Poke le ialu fo i ke kakalo kwa ile fale. Tama faatonu mai ya. Amen. Faatonu mai ya ui ko kongolo fale talo. Pole ala ume fai. Amen. Ai se au ke manga umia le poto lea o lea tua e au inge yo walu wako o ku ko kongolo fale talo. Awange iyo uwaluwako umaka fuai lesila e failanga vi inga. Awange iyo umaka fuai ikamaikila ai la komea ai. Amen. Aya. Aya au mai le tuale potso ya ke au. O ke anga ai I kongolo na malu. O le ase mea ka ke faia. Aya ia whaamanuia mai o ia ia te au laka taulanga vi inga le avako. Amen. Nena fe mai. Lele wale ai se potso ya Israel. Amen. Fa'afango ele atua. Perished. Destroyed. Why? Because lack of knowledge. Amen. Le potso mai le atua. Lato te au na le atua. Ala ele o whaongai nga le poko mai le atua. Le potso fo ilele mai le atua e te alu atua I wai manava atua lo o mesi mai le fale. Amen. Ala e whapea. Ka kia se io mele au vai ngala aya avako ele atua le potso ia te oi ai ikile kau faakali po ai ka penga inga le fale o ai alu e fai le saka o ai alu yuta le maumanga amen me fa pena ai ki longa o fai fe no tau tala penga ai fai fangu sau o pala ku so ko lu me so chama o ka kwa le mangu ngo foi le ko me fa penga e ke fiolinga la le sa o le kaimi le me se me fa pena ma lo fiolinga o se kaimi se amen ele o ye le potso le atua amen e ke mai la ya lo le menga o le se potso e ave le me fe au nga ko inga fe au nga tsono tso ke mai le o missa le so ako o missa le so ako amen kala li ko ulo kala li mai amen ai se wa Wale se potso yakaika. Wale se potso ilo to alua. Wale se potso whoever. Ito tono tato ai tato te langona ilea. Le sawa le atue au mai le potso male ata mai. Fa foi ile aso male aso. Amen. O la umasani. Amen. Okay lo fa pena foi o ele ai ngole atua. Every morning or every time okay sawa ilo fale porque ngalu fa ngaluenga. Amen. So e ka kawango play inga le pese locus ia pese vi inga po le ala le pese o kango le fa le okele why ko inga me ala nga ai se time te o me le fa le se me ti nga ilo va ai pelo le le o kango le ka pese o va le tua o te au mai alo no fa le e tono lo fa le e te anga le mai te au te welcoming o ele tu tono lo fa le it's like okay taina pese au mai ele no fali o le atua imagine lo ke au mai le atua lale lo atua le ka nga au mai fa no fo le atua lo no fali I ko kongo lo fali ka le o pese amen ai se ta mawa e lo mai me ai ko kongo lo fali ai o ke manga au ia e lala mai ko kongo lo fali le atua amen ia ilo lotso amen but au ke kanga ia imagine fo ile au mai le no fali o lo atua le ngofo mai ilo atua le ka o pese mo vivi ia mafai loa mea ia ia le sia kai mo fai aka vi inga le kai minga le alo ia pese amen hai wa au mai ia le ori ma le fia mai le atua amen ia mai la ia le si poko nga mai le atua lo ke share ku foi se mea le mai le atua kia pe au sau foi le ka mai la wa ai la le it's time for me to turn on my musika oh Lord o kanga koe whaafia mai oi kongo lo fale le taimi nei le atua. Se I whaafia oi ilo no fale. Ai se I whaia o whi au mo pese mo siva kia ke oi le atua. E ave esa koe ngei mea la ape la ka usau fo ile ika. Le le ngā wawar ka ngā mea. O le vacuuming o le fale. You know o ka ko me fai mo tato ngā luenga fo ima mea ile aso ma le aso. Tofo mai fo ile atua I o tato tangata. Ai fai ala ka ko se fai ngai ai tato.
e au mai le poto leo le atu e whawhoi e o tātou tangata, amene, amene, aleluia, i le atua, whai mai lele, o whaumatia le nu o le atua le se poto, amene, o ke loe ese lava lale, wha mea alo whaina, ma le wha upenga ina e le atua, o oe maa le kua ngā poto e au mai le atua ia te oe maa e whawhoi ai le mea, ma le mea tono lo ainga, tono le ngaluenga le atua, o oe malo to lua, o oe ma seo whanau, o oe malo neipa, amene, wa ale fo se poto nga kongi mai fo ia o lau mai le po lau puse le neipa, ai vai le alu, kara li, kara la, kara lo, kara la, alu so se mea, ai mai le atua le poto ia ka kowe, oi la lau mai le, o ye se kongi, aki ma, ai, mai le tole file mu, au mai le poto ia te tato, foi yo tato tangata, amene, ai mai se ala, o ke kango ala au mai, o le poto le au mai le atu, o loka poko, ma loka malama, ilana upu, amen, ilana upu, amen. O lana upu foi lea. Foi me yoka ko ngaka le poto ale nga ya au mai ne tatou matu o tua ai mai nga yoka ko maku e o mai lava ya ta ita. O le poto ale o le tua ai ale ka ngala ka ika e foi le poto leo. Ia whanoina la ka ika, amen. E whanoina ka ika, amen. Hallelujah. Nga whai mai e o le pōko isi kenge ai ki ai mai ia lali ai a yo. E kala e whai mai pia o nga kako le whautsa, ma whao ngā le poto wa au mai le atua. E peolo na no, amen. Wa o vale como mumu e se le matanga o fio le atua e relate uma mai luma e alu ikua o tua e alu luma i tono le nei upo le atua but o le whaamanatu, amen, o le whaamanatu, especially ia o pea no whetu tele o taimi whaamanatu ai atea o maa i mai le atua i atea. So I just pop up here e share alona le leima lona alofa i se mea wa au mai whaamanui ai lo loto. Ia whai lai whaamanui ai lo, ia oe, ia vi ia le atua, amen. Ai whai mai le atua e le fo i fu ala na upu, e mea le atua ala na upu, ele leilo e le atua, e ka kaungau o ia lea. Po lea fo se upu le sau noa me se tangata ma, sau tala mai ses. Nga pe le atua whekau i le upu le ia le malu, ke ia le kia ko le malu, sau le upu lea ave le kangi le malu ko kule ngai lalo. Amen. E mai le poko le atua mai o kako kangaka. Amen. Whaasoa mai au na le atua. Yo au whailaunga. Amen. Ea. Au mai le atua ea oha i whaatono i tato. Ina i o tato popoto. Ai wa ai la ia o upula ia yo upu ila ia sa wha malos ti au isio mato au na whaolo au nei lalo nei i nei pia. Ia ia sa asa ti tua ia le fu ka ko au mai ia e fa pena na fa so ia tato ia o no la sa fa manu ia lo tu mana ia yo upula fe au sa fa mai tele yo ai nga fa mai ave ka ko New Zealand ave ka mai ki ave o li liwa ku ia ai ave ya pai mala fai ave o su ese manuia amen anga le lei mai ale ali e su ele manuia ma manguia mai tato ai ngai Samoa ai ina ua mau le manuia e ua ngalo ia te ila tō mea sa wha pēnā ona ngā i mai ai wha te ta inga ua ngalo lai tangata nei ma mātua wha pēa o mai le loku whai le lotu amene o le whale sā ua ngalo le miwa mai sa ave ta so whanau so ke lo wha pēla me o ai but o ke kanko whai au ia tu ia tea o mo nei ama no o sa we nei i New Zealand mo ta no foi nei vai tau fa tali ai pe mai New Zealand lo no fu mau amen o ama no mai le atua ia le la mo sa fa le atua o nei ngalo ia tia lo le ma lo mata ngofi a wa fi ave o me kota i lava kai ele ia ma se lo fa me se kota a wa wa me a ngi kai a me o le atua le tai mi sa e au mai ia wa anga mai o lo ke la ikiki alofa mai o ke le ko alofa yo makua amen amen lo ga winga mo ngalo ye tsa o le alofa na yo matua ai sa ile vai o le ola o ina ile upu le atua amen o kali kong ola wa le mo li mau le atua fa tai le tai e au mai ai ya o itsono ne atu no o ka se leva ngo fia sa ko New Zealand
o ke sa wala e o mai tafa mai fo ilele la taimi ma a o te taimi mo le nei mele lua o lua tolu o sa wai mo no fo nei ele ngalo la ia te au le alofa o le atua amen o le upu fo ile fai se o lua ma se o tama o ne le afiafi o ka vaaya kua le ka o ko me lunga moenga ke le fongi fa penge ia o le sika imo ka ika o ka vala awa o mai fai le loku se ilonga fai a koe o me le fai le loku ia ale nga ia wa ka pese ilunga ka pese le pe o le ka ke ika vo ile but you know what ele sila me o le o le ke ki nga lofa ile atua o le ke manga o ilo inga ia la ko la ngonga le lofa o le atua awane ngalo ai se ava le poto na mai le atua a mai nge ya ku amen ke ia malulu inga nge ya sunu aya o le lofa o le atua awane ngalo ya te o malo inga le men au mai ai ma to we le atua amen au fo ni mo man wi o ma wa tupe ma wa ngal wenga o ame o ma o na ngalo ai le au wane ngalo laka advice le isio ka ko lo ma le kali au wane ngalo aya ka fa ya ku ngi fa mai ia le sa fa ya le lokor ka ngaka ia Fakule ai. Yayalo o taimi na oi. But once we're in our house, o le kaiminga o tato. O vea yayalo taimi panga noa o oe mali atua. Ai mai lo to olua malau whanau. Wa mai le atua o le kaimi lea mo o to. Ma sani le sa moa. O le taimi o le afiafi. O le taimi o le tae au ma le vave au. O taimi ia e whaatasi ai. A wale tau langa vi inga. Wane ingalo. Amen. Le poko le mai le atua. I always ale hafa da se kaimi wo ko ko fo ila o ia yo ka fa alongo ko fo ila ia wa pese mai la o. Amen. Wane ingalo yo tato tangata. Le alofa fai pe o le atua. Wa yai le nama enga. O yai le nei tu. Amen. Oni fa amanu yanga mani si itanga le atua ye lo soifua malo wola. Ole anga le leina o le atua. Ma le poto fa asoa o le atua ya te oi. Amen. Ia e te fa foi ina ai le soifuanga o lo tato feolai. E se male ano noa i o meo tato va ai nei vai tau. Ia o fe mi sai wale fefe la tangata fa o le oti lo na uswa tangata ai ata tsala fa o tato lo to fa ai lungo tato le ai e ke le ale ke ku lungo le o apolo fa le fa ai lungo lo ulu le ai ia ngale kongi pa o mai e ma o le lo ulu ai tsala fa o tato loto amene fa ai o tato lale ai ilunga si le vi inga fa mawa lunga le si inga le vi inga fa vave amen lifi le vi inga le atua amen ona le potonga le atua ngai vaku ia ke oe sili le fa alau tele fa tele le atua lo to mai malo wanga va ama foi ne ilana upu amen ese le au le o le ngai upu amen seo ke le o kai mi fa le ka fimanga o la kai misa fai ka wa kuia kusi o ile reading amen ai ese ke ngo pio ka le fia fai ka wala kusi o ka fia fai ka una ngai kusi i ke le kai mi ma so se taimi ai se a kai loe mai le ola amen ia fa ka lo le fai ka ni kusi lai ai se a me o so aile le nua pe a uma le timu amen me va pe nga amen po angi ni me o le nei o langa e fia kwata e kai le ama le amen e fia a fai te tono le lio ongi me va pe nga o le kai mo kero kai mo ka fia e fai tau le upo le atua fa fanga i lo kai tu lilo e control ai lo ka kangaka e teu wai lo la au e teu wai lo tangata amen fa mena le upo le atua e fa umatia lo no ia ona wale se poto amen aya e o tangata poto amen o tangata poto o tangata poto ile ya ska kavalea amen fa mangalo mai foi o ile atua wai ke foi ile pe o para que lo fa con un ile akali te fiu fa ya ko ke fa valea ia ke vai o ko meki ala ka ko fa maula lo le atua fa ka sta yo ka ngo hak o ka mapoko okay o ka mapoko al ka minga fa le atua le ngutsu ngai ko ka ka ko rebuke lo ka nguku amen ile toto to mai ma moi amen aya ia ka kala le potso amen fa mena fa tsa o tonga me yo mau ia ka meki a ngosai fa mai o le mata o ile atua
amatanga le poto. Lale winga, amata au le tu, le ko ke makaka au le kua. E ke maka au le tu, makanga le poto. Ke fa ku le se ukama. E fa ya ku wenga, o le anu le o fiwa o su laptop ko ya ko nga fa le le session o vile ko fa ya o nga fa ya ko se ukama ku fu ke foni se ukama. O fe o ye laptop. Ai ese me war ku laptop. Well, ole wingo le tsala pe nga kailea ole o mea se fele tinga na lo tanga mea I ai ka lai lava tu I o ngai mea fa penga amene e ke fa kongu no la kama fefe loa pe ke kangole ka fefe I lo me taun tu I le fa penga ka ko amene ka ke maka ka ulo ile tu ai be so ka no mane mea le ska me mea le mai or fa fenga luenga pe ia suka kanga ai akule moli ne mo ka ke no o la fu ia o la fa ko me ka le tu amene ai pra se me le ka ke sa mo ka mai o le ai ka ke fefe lo le tu o ka mai mea fefe ia fefe nge ya Lemalu ia fefe nge ya o lo maka o le tu la ngonga vai le mea nga va ile me nga po se pinge kau lava le ai nga o esa wa ma o ya ngai ko kongi ai o me ngai me lai ki nga ma ya ma o ku me ke kele amene mo ka le fe fai ai o nga ona le upo le tu ko kongi ya ka ka ki fe amen mo ka fe e foi kai me va pe me se o fi sa coupe con va bole ya ma se coupe ko ya le lutu se nga ko ka ala ya e ke fa lo ngoinga me le tu la ngwe pepelo ngai ke pepelo lo ko lu ka ka sa you know e ke la ngoinga lo fe le tu le ke pepelo amen e ve ngai ko koele amale so ngai me fa pena ya ngai me ma tu ya ta to te lo ai ya pela me o fa si tangata me fa pena ya ka kele ka ukala la ya ilang ka kele fa si o ken ka ka le tino ai e ma fa yo e fa si o ti al tangata fa me ya o le ola ma le oti o lo le pule ale la lo faiva e ma fai longa ko fasi o kia se kanga kai o tatu upu amen aya o le ka ko fefe le tua nga lo le control le ngutu ma control le upu e te fai le istangata amen e ma na vai le ola po le hafu ile mete e wa lo fe sasi o lo ma le auso ya mai le tua le file mu ya ka ika amen e ka ukala kwai ile loto mo walalo le latsa ngatsa awe ke fa pe wa fa ya inga pe alu ilalo le kanga kale la amen o ke lo fa ma walalo mele upu fo ilele savali male loto mo walalo ai awe ke savali ko ilalo amen amen awe ke ola ko ilalo ai ya ola loto mo walalo amen o fo imi nga ka ma fa kle tua yo o lo alu ilalo ai awana yo to ilalo amen la ngai le ko ilalo ka ka ole atua ai alu la ilalo wa fa ma ulalo stangasa e kele ko ilalo amen I mean yeah e kele ko ilalo ai amen o ngai ke o nga alu le loto ma walalo o le loko nga la nga alu ilalo ai lale yeah if ai na oi you know ke wa a veces se pepe we ya la no e ke alu ile loto ma walalo amen ai o ke ola ko ilalo amen ya lo le ya le me ke lo aya alu ilalo a wali fo lu kan kala alu ilalo e ka ele lo ko kan kala la pe ai mai la ko ilalo e ke le ko ilalo la ke manu malo ai sea la leva ko le tu le pozzo ya te oi amen awa ka ke fe lo ile atua fai no o le menga o le fa ma walalo savali ma le lotso ma walalo ai awa ke ko ilalo amen awa yer ka ka fo ile le kinga ngai lo ka nga fai le fa ma la longa le latsa ngata ala ngala ile fia ko ilalo ke lo ngala ka le ke e fa ko ilalo la o le atua amen aya o le kaimi ke va venga e alu ilalo lo lotso ke va ai ke la kwa paka malie o lo oso se mea fo fa le ko ngoi kai ko le asa ai le o lo ka pe nga fo ngala ko ki ngalo lo ko langa e ko mention nga mai no o we ke alu fa pe nga you know la le poto le tu e me ka ngalo la kwa al sa o ilalo malie o simi
Se mea o fale ton mai. Fa mangalo mai ya lo sis. Fa malie nga fo ilo finga ngalo. Ai vai kwa lai o so ilunga. Ai alua o ilalo. Alua o ilalo. Ai ilalo kai mea lo isimi fa pe ai va ai la o ile ifo mea le malu ya kia. Wa mang malo. Pe alma fa pe nga wa mang malo. Wa kele angen wa fie te ai sia wa maka ile tua wa ilo alu ilalo. Fa mau lalo tangata la kire ko ilalo. Amen. Aya wa alu male manu malo le tua. Amen. Hallelujah. Ai fa ya ko le tua ka ika ne malu. Al ngeya fa mau lalo tinau ngaluenga la pike fa mau walunga tinau ngaluenga. Amen. Wa mangaku fa ke poko ma ele lo tinau ngaluenga. Sala la fa mai le tua ya ka ika. Ala fa mai ne ai se yo langon na le tua se sa le tua langon nga tu le tua fa ko o la si me ke fa akali o la fa if ai mai le tua ya ke oi pe ke lo halu ilano amen le potso le tua amen ka ko ke maka ka ulo le tua maka lo le poko ya ka ko amen poko nga ka ko le fa ye le me fa vale valea le sa ka fa ya amen saka nga oi aya buka poko waka ilo ingo singo le tua ya ka ika ka ki nge ya nga oi amen ele se me ma wai amen po le hala ma se me fa le tonu sa o la ile malu aya o lo le ma le batango fi o lo tua amen. Ia, ele mina ka faso nge kaya pio se menga o faso me tamaya ke a fo ie fa manui ai lo loto fo ile upale sua saluluina fo esi au na ia ele ngata lu mai au na le sua le upu ile aso sa maso fo ie faso a ekalesia ai ki ko alu fo o ia to alu fo ia o no fo ilo wa fo pausisi ia masa ile le upu ale sua search you know ke I find a saka go searching all history, geography, o lava ia breaking night. O lava ia tu si fo ia sa tato fight we must search. I said le metele searching ai le upo le atua. Amen. Tato te maua le ola, tato te maua le manuia. Ia mo tato tangata. O fa umatia le no ole atua. Me fai no fa umatia o fa umatia. Pe ale ai se poto le atua. Fere poto le atua lea. Poto e ala maila na upu fa wina le tamau ainga. Ia o lana upu yo tatou tangata. Amen. Ale ngata ile o le tuni vai male ana pongi le atua. Fa pena tatou fa tangisia ilo na manuia ilunga ya te tatou. Amen. Ai kako fefefe lo fa mai o le mata o ile atua. Amatanga le poto. Fear the Lord is the beginning of wisdom. Amen. I destroyed my perished ikako. Pea fai wa le fa ngaina lava le poto ma le tamau ainga. Ia mai le upu le atua. Amen. Ia o se fa so ngani ni tsai au. Ia mai ia wa fa manuia fo ile atua ya ka ika ia. Ia o fa na fa so atu ni tsai au. Ia so matawina fo ile ne yaso. Amen. Ia male savalinga le nei aso ia evi ia ile atua. Amen. Ia fa mania le atua nei aso ia ka ko pesele a. With patented cognizance Ese afika la o. Ia tato pesele ia fai o tato fa so. Ia ile anga le leo le atua mo tato uma fa mania le nei aso. Nei vai aso fo fa uma. Amen. Ia le atua alo petele mo praise God. Hallelujah. Maka merka fa apia melo musika le kala musika ya. It's a fangalo ya te mato, pero mato fangalo ya te oi.
te talai na wafia mabaia. Ole matau ya te ole amatana le olo mato poto. E te mo'o mia tamata popoto mo lo malo. Le tua alofa mai. Mato te mia popoto mo oe le ali ie. Alofa mai le nei tai au whamanuia o tangata. Whamanuia fo ilau au na e tau talatu. E anga sala e vai. Ai o te tau mawhai mo o ele atua. Ia alofa mai whamanuia le nei aso. Ia male nei mai aso i o tangata le atua. Ia fo i ele vi inga ia te oe. Whamanuia Israelu o lo nuu filifilia. Sa mai mato Israelu whaale anganga le nei tai au. Ia o tafe mai o manuia o mato manuia tutu silent ie. Ia mau o tangata uma. Ia alofa mai tatou malau fio. E manuia i mea uma ai fo i le vi inga ia te oe le whaatau vai lau au na. Ono Yesu. Amene, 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 hallelujah. Ele alofa o Yesu. O ele mata ualea ele. Fola lea ele. Fola lea Lea lo fatele o Yesu o ele mata ualea. To God be the glory forever and ever. Amen. Alofa tele atsuvi yaleli. I love you all. Hallelujah. Thank you, Jesus. For time, Noah.